Hola, chiquillas y chiquillos. Otra vez con ustedes, me da mucho gusto saludarlos por este medio. Espero que todos estén bien. Un pequeño preámbulo. Hace algunos días me dijo un conocido que por qué no ponían unas cortinas bonitas aquí, hacer otro escenario que se vea más aceptable. Le dije que lo iba a pensar, pero en realidad no tengo mucho que pensarlo. Me gusta así como está. ¿Por qué? Porque aquí me siento a escribir las obras que a ustedes les comparto. A veces en la barrita que tengo aquí enfrente. También ahí me pongo a escribir. Y aquí me pueden pasar las horas. Aquí me he amanecido escribiendo. Las veces que la gana de escribir no me permite dormir. A propósito de eso, esta obra chiquita se llama Dislate. Voy a leérselas. Me halló el nuevo sol dando remate al estro que en la noche me acosaba. Y viendo a mi mujer que despertaba, las rimas le canté de mi alma bate, buscando un cumplido, no el dislate que al término de siempre le escuchaba. Mas fue mi esperanzar decepcionado, carente de palabras amorosas, me dijo las de siempre, pavorosas. ¿Todo eso escribiste por agrado? Qué gusto de haberte desvelado, no sé de dónde sacas tantas cosas. Así lo veía. Hoy fui a que me cortaran el pelo. Y ya tanteaba que no iba a alcanzar a llegar a compartir con ustedes. Pero gracias a Dios, tuve un tiempecito. Y agradezco mucho a Dios, agradezco a la vida por la oportunidad que me da de estar con todos ustedes. Esta poesía que les tengo preparada para el día de hoy se llama La Casita. Sé que a muchas personas se les van a revivir ciertos recuerdos de su infancia. Dice así: cuando era niño, una casita blanca y bonita era mi lar. En un ranchito callado y triste, del cual persiste mi yo a evocar. Había una finca frente a la casa, que daba traza, se iba a vencer. Fue una escuela en tiempos idos, que antes de olvido dio su saber. ¿Qué profesores habrá albergado en el pasado que no vi yo? ¿A cuántas frases de causa noble en sus adobes así lo dio? Gruesos los muros, muy alto el techo, ya muy maltrecho de antigüedad. Es lo que había en la casita, blanca y bonita por vecindad. Estaba a un lado de una campiña, donde a una niña veía pasar. Iba a la escuela acicalada, donde aplicada era estudiar. Como esmeraldas eran sus ojos, que nunca enojos sabían mandar. Veía en las tersas limpias mejillas de la chiquilla un colorear. Esa mirada esmeraldina hacía a Martina ser singular. Era mi amiga en la escuelita, do mi abuelita nos fue a educar. Como no era nada sensato, de ojos de gato le hablaba yo.
y ella alegre, condescendiente, pelar el diente siempre solió. A veces iba al grande llano, a jicamitas presto sacar. Eran silvestres y eran corriosas, pero sabrosas para mascar. En el recuerdo de esos ayeres vibran deberes y soledad. Laten tristezas, gimen pesares que tuvo a mares mi corta edad. Hacer tortillas sabía mi abuelo, que al nietezuelo daba a comer. Y era que a diario metía más leña y unas pequeñas ponía a cocer. Cuando a la hora de la comida ennoblecidas tortillas da, siento bonito que por quererme en complacerme vuelca su afán. Filemón era un niño franco que al mesabanco le era fiel, compañerito inteligente que diariamente sacaba 10. Nomás en clase con él estaba, luego más nada, vil soledad. No iban amigos a visitarme o a invitarme para jugar. Solo el muñeco nos visitaba cuando le daba gana de ir. Era lanudo y chaparrito, lindo perrito que hacía reír. Era educado y obediente, precisamente cual deben ser. Que se sentara le ordenaba y él acataba como un deber. El día que iba con mis hermanos, Diego, inhumano, me hacía enojar. No sé qué había en su cabeza, que con presteza me hacía mal. Andando alegre contaba cosas maravillosas de su saber. De él aprendía, era sapiente e inteligente, radiaba pres. Mamá decía, estando solos, lejos del dolo su parecer. Si la tristeza se te apodera, el día que quieras puedes volver. Yo contestaba que mi abuelita era solita y había endeblez, y seguiría para cuidarla y acompañarla en su vejez. Con un abrazo, mami aceptaba, pues receptaba mi parecer, y repetía, tú considera que el día que quieras puedes volver. Mi hermana Mayo era mi apego, todo era juego estando allá, bajo el amparo de mis mayores y los amores de mi mamá. Tras el glorioso fin de semana, que mi alma ufana se vio feliz, venía el domingo y un aguerrido taxi temido lo hacía gris. Cuando mi abue traía a Mayito a el ranchito de mi penar, también a Héctor, que es más pequeño, ya hasta halagüeño veía el lugar. Como Mayito no es de bilucha, jugando luchas me enchimueló. A un mugrediente que tilinteaba, de una patada me lo tumbó. Mi abuelita no me soltaba, me ejercitaba en estudiar. Y no entendiendo bien las lecciones, 1000 coscorrones solía dar. Ella era firme, intransigente, pero era esciente, sabía enseñar. Pero mis dones no daban tanto, y en el quebranto me hacía llorar. Pasaba entonces en tal faena, de mucha pena sentía morir, pues ahí estaban mis hermanitos, oyendo gritos de un mal vivir. Me imaginaba mejor les fuera si no estuvieran junto a mí, porque ellos iban a divertirse y no a sumirse en mal cariz. Pesaba mucho ver que miraban lo que lloraba por no aprender, ante el maltrato de quien cuidaba y acompañaba en su vejez.
Es preferible que no vinieran y no me vieran llorar así. En mis adentros lo meditaba cuando enjugaba mi suerte hostil. Como era raro que los llevara y así obsequiara a mi favor, en la paciencia del tiempo adusto sentía injusto como un dolor. Cuando en las tardes el sol poniente vertía al éter rojo caudal, salía aburrido y pesaroso cerca del pozo a deambular. De árboles altos sacaba el viento crujir lamentos que hacían temer que sobre el techo de la casita planta maldita fuera a caer. En esa casa mi abuelita era solita sin nadie más. Salía mi abuelo de cacería, pero hubo días se iba nomás. Los eucaliptos tendían corteza, color de huesa en rojo y miel. Soltaban hojas verdisecadas, desventuradas al sino cruel. Cubrían el piso de tierra dura, y en tal tristura podía ver mover el aire, ser hoja esa, junto a tristeza que dio mi ser. Era la hora del desconsuelo, lejos del suelo de mi hogar, sin mis hermanos, sorbiendo el llanto, ansiando tanto ver a mamá. Luego de rato se oscurecía y me tenía que refugiar en la casita acogedora, porque era hora de ir a cenar. Iba abuelita por los cerillos, se oía de grillos el ruido aquel. Ella tenía muy previsora la veladora y el quinqué. Trémulas manos, al golpe buenas, servían la cena para los dos, tras rezo breve por la comida que era servida gracias a Dios. El alimento se atragantaba, me sujetaba divagación por la familia de mi distante, sin ver calmante a mi obsesión. Sentía egoísta acción infanda, comer la vianda no estaba bien. Pensando a ellos les gustaría lo que comía comer también. Antes de irme del sueño preso, daba mi rezo para implorar. El Padre Nuestro, Ave María, me aprendía al secundar. En alboroto con muchas ganas, millón de ranas y otras mil, toda la noche croaban y no dejaban mi mal dormir. En el estanque que cerca estaba, tal vez vengaban mi hazaña cruel, pues de mis manos con resortera piedras ligeras daba a granel. En otro rancho cercano al nuestro, era maestro también papá, y a veces daba de pasadita una visita a saludar. Mi abuelita, por presumirle, me hacía escribirle mi nombre y más, y cuando alguna letra olvidaba, me alentaba con dulce faz. Podía oírse todo el día melancolía en el cucú que las torcasas tristes cantaban e inundaban el cielo azul. En tiempos de aguas, la nopalera cubierta era de tunas mil, y muchas plantas y enredaderas hacían de veras todo un pensil. Junto a la casa, los pastizales en mis vernales eran diván. Ahí jugaba a los balazos y en los trancazos me hacía titán. De mi abuelo, muy bien armado, un día invitado fui a cazar. Él escopeta, yo resortera, un par de fieras para tirar. Ya entre huizaches y los arbustos me daba gusto en parlotear. Él me decía a cada rato, guarda recato, deja de hablar.
Ya enjaquecado de mí andaba, pues no dejaba de litigar. Ya ten la lengua tan parlanchina, que no termina de verborrear. De pronto vimos un gran conejo, que en buen reflejo presto corrió. Mi voz chillona que no callaba, por mi habla y habla, nos delató. Corrió mi abuelo en pos de aquello, y hasta el resuello se me atoró, al ver que raudo se alejaba, y enarbolaba su escopetón. Yo le llamaba con miedo vero, en plañidero tono de voz. Tan destemplados se oían mis gritos, que el conejito fue más veloz. Me fui corriendo, presa de espanto, vertiendo llanto que el susto dio. Y en mi algazara, despavorida, ¿en cuál guarida se nos perdió? Huelga a sentarse, fue esa la causa, donde se encausa que ya jamás volvió a llevarme de cacería. Más me valdría no ser locuaz. En la campaña había ladrillos, como amarillos con un rojez. Ahí vivían lagartijitos, dinosauritos de mi niñez. Salían las grandes, prietas y güeras, horribles fieras que contundió de vez en cuando la resortera, poco certera, pero venció. Saltando alegres caían las colas, hacían cabriolas como en comal, y mi abuelita se molestaba, me señalaba no hiciera mal. El día viernes era alboroso, pues jubiloso iba a milar. Un señor iba con ese móvil, en automóvil que era a alquilar. Cuando en la tarde lo esperaba, se alargaba mi vista allá, hacia el camino por donde entraba, y atrás dejaba un terregal. Ya había prestado mis regalitos, unos palitos, tejuelos 10. Se habían secado tepocatitos que a Mayito ya no guardé. De la corteza de eucalipto, muchos trocitos almacené, porque a Canela veía igualita y con piedritas le completé. Tanto ansiaba mirar mi gente, que impaciente veía pasar lentas las horas, sin polvareda que en la vereda se viera alzar. Y hubo veces que el señor Güero tenía su esmero en otro afán, y yo quedaba como marchito, con infinito rudo pesar. La tarde grisia se amparaba bajo el influjo crepuscular. Yo cabizbajo, meditabundo, miraba al mundo agrio y falaz. De la escuela, viejas paredes que fueron sedes para el saber, daban asilo al desconsuelo que un pequeñuelo debía beber. Llanto callado, tan doloroso, del jubiloso un rato atrás, por verse solo de campirano, sin sus hermanos, sin su mamá. Tenía miedo que mi abuelita, al ver mi cuita y mi penar, podría enojarse y hacer más daño con el regaño que iba a dar. Pensar dolía que otra semana, cual vida vana, vería pasar. Pero esos días que no había escuela, también mi abuela me hacía estudiar. Fue tan estricta en la enseñanza que a ultranza quería inculcar, que al verme lerdo de aprendizaje, daba el ultraje ruin y tenaz. Amaneciendo me levantaba y me lavaba para almorzar. Un día como otros se me abría, sin la alegría de mi hogar. Admonitora, en la casita, mi abuelita me hacía ver, con la esperanza de que mi cara se transformara ante el deber. Nomás contenta se encamina, brinca Martina a estudiar.
lleva sus libros en la mochila y azutila todo el lugar. Bajo los trinos de pajarillos, cual lazarillo, bueno en verdad, con mi abuelita iba a la escuela, con gran cautela por su edad. Aunque la escuela cercana estaba, ella paraba a descansar, bajo una sombra de jacaranda, como veranda de un mezquital. Fresca arboleda junto al estanque, donde arranques sañosos di contra los sapos que por las noches hacían reproches con frenesí. Todos los lunes costumbre era a la bandera yo declamar, y entre semana me aprendía la poesía a recitar. Como si fuera poco el estudio, como interludio serio y veraz, memorizaba estrofas varias que de primaria tenían disfraz. Cuando en lo alto la enseña ondeaba, me tambaleaba al caminar. Sentía las piernas se me doblaban y en las miradas sentíame mal. El esqueleto me traqueteaba, me traicionaba débil valor. Hasta el alma sentía se iba y la saliva sabía a temor. La cara toda palidecía o enrojecía, no supe qué. Pánico daba y era intensa la vil vergüenza del trance aquel. Del ñango pecho, triplisonante, al fin triunfante gemía la voz. Y con mis brazos también sufriendo, mímica haciendo en acto atroz. Cuando acababa ese suplicio, juglar novicio oía aplaudir. Era estipendio de la nobleza que con largueza me hacía feliz. Mi abuelita contenta estaba porque le daba satisfacción. A fin de cuentas salía airoso y tembloroso de mi actuación. Muchos recuerdos de entonces guardo, que como un dardo a veces son. Cosas bonitas, otras muy tristes, que aún embisten al corazón. A la casita volví maduro y puros muros pude mirar. El techo abajo, las puertas rotas que algún idiota las fue a quebrar. Muy triste aspecto de aquello queda, la arboleda sigue igual, el viejo pozo sin más ventura con vil basura cubierto está. A otro idiota, rústico imbécil, se le hizo fácil irlo a tapar. Y aquella noria de agua pura, que fue hermosura, es muladar. El pasto seco del grande llano lanza un reclamo de soledad. Y la escuelita allá en el fondo, lamento hondo parece dar. Ya en la alambrada no se entreveran enredaderas como un tutú, y las palomas siguen odierno su canto tierno que hace cucú. La escuela vieja aún persiste, mas nada viste su desnudez. Muros roídos estoicos quedan, nada alegra su vetustez. Todo era triste, tan desolado, mortificado, peor que en ayer. La pesadumbre cubría el paraje con grisio traje merado en miel. Desde las ruinas veo la otra escuela, como en vela del campo aquel. Voy a asomarme por sus ventanas, do mi abue ufana tenía su grey. Aún de aquello queda el estanque, igual que antes con su arbolar, con verde agua, con verde lama y verdes ranas para croar. Voy taciturno, ensimismado, en el pasado que no volvió. Evoco triste a aquella gente y a mi diente que mal voló. Ya más no he vuelto a la casita, blanca y bonita que fuera ayer.
Un sentimiento de algo inconcluso deja confuso mi entender. Un sentimiento de algo perdido, de algo querido que no volvió. Y una tristeza desmesurada que enamorada se me prendió. Ya casi olvido rasgos, la cara morena clara de Filemón. Nunca he sabido qué fue su vida, tal vez me olvida u olvidó. De aquella niña, ojos de gato, guardo un retrato en mi magín. Ya casi el tiempo lo difumina. Noble Martina, ¿qué fue de ti? Mi abuelita a tiempo es muerta, cruzó la puerta del no volver. Pero mi alma que no la olvida, agradecida cumple un deber, pidiendo al cielo que sea dichosa como una diosa del saber. En sus ejemplos que me han quedado, me he apoyado para valer. Tenía ella un fuerte anhelo, su nietezuelo debía triunfar. Ponía entonces todo su empeño en el pequeño a educar. También mi abuelo a tiempo es muerto, llegó a el huerto que fruta paz. Tantos recuerdos que a mi alma truncan, sé bien que nunca voy a olvidar. Aquellas ruinas de la casita, blanca y bonita, me dan dolor. Que evocarla como antes era, triste y marcera, será mejor. Estuvo un poco largo esto. Espero que les haya gustado. No olviden compartirlo con sus amistades. Y nos vemos la próxima semana, con el favor de Dios. Gracias.